Seguimos con el reto de autoestima. Octavo día, iniciamos la segunda semana. Bienvenidos creadores conscientes, armonizadores de la vida. Yo soy Alicia Gianfelici, iniciadora de Armonización por el Arte, autora, y me encanta compartir todo esto de arte y de desarrollo personal y lo que yo hago para sentirme bien con todos ustedes, porque quiero que cada vez seamos más las personas que nos sentimos bien. Los invito a suscribirse al canal si todavía no lo hicieron y a activar la campanita para que YouTube les avise que salió el nuevo video y lo tengan recién salidito y puedan hacer todos los ejercicios y las afirmaciones. Abajo en la cajita de descripción te dejo las redes sociales mía y de Armonización por el Arte para que podamos estar más en contacto. Arranquemos. Te cuento otra cosa que empecé a hacer cuando me empecé a amar. Cuando me empecé a amar dejé de criticar mi cuerpo, lo que no me gustaba de mi cuerpo. No significa que abandono mi cuerpo, no. Yo trabajo mi cuerpo sin obsesiones, pero lo cuido, lo mantengo, lo entreno, sí. Cuando me empecé a amar, dejé de pensar mal de mí misma, dejé de tirarme tierra encima, básicamente. Esto es algo que tuve que aprender bastante joven, porque fui mamá muy joven y el cuerpo me cambió muy joven. Antes tenía un cuerpo muy bonito y seguí teniendo un cuerpo muy bonito porque la verdad es que no cambió mucho el cuerpo, pero empecé a tener estrías o después del embarazo tuve estrías y me costaba mucho verme al espejo esas cicatrices porque nada, no tenía la piel perfecta. Pasé mi adolescencia sin saber lo que es un complejo. Lo que me ponía me quedaba bien, así que fue notar que me ponía una malla y tal vez tenía algunas marquitas de estrías aquí o en las piernas. Fue algo que realmente me lo tuve que pensar. Era muy joven para tener marcas, para tener cicatrices, tenía 18 años. Topé de casualidad con una mujer que me comentó que llamaba su cicatriz de la cesárea porque le recordaba siempre que había sido mamá. Y su cicatriz de cesárea era bastante más importante que mis estrías, porque estamos hablando de hace 20 años. Las cicatrices de las operaciones quedaban bastante más marcadas que hoy. Para ella su cicatriz de cesárea era un recordatorio de que había dado vida. Entonces entendí que pasaba lo mismo con el sobrepeso. Muchas mujeres quedan con sobrepeso después del embarazo. Que pasaba lo mismo con las tetas caídas. Eso también pasa. Y con las estrías. Pero me llevó a pensar un poco más también las cosas, porque a mí me gusta pensar las cosas. Y me llevó a entender que pasa lo mismo con esas enfermedades que no se curan del todo, con las fracturas o las lesiones. Empecé a entender que lo mismo pasaba con los vicios. Creo que empecé a comprender que son todas marcas, recordatorios de que nos está pasando a la vida, de que nos afectan algunas situaciones, de que nos marcan las situaciones que vivimos, las elecciones que hicimos, las pérdidas que transitamos, las ausencias. Y yo trabajo para trascender mis propios dolores, mis propias pérdidas, ausencias, para vivir bien, ¿no es cierto? Tengo la bendición de estar sana, pero cuando no lo estuve, cuando pasé por procesos de enfermedad, me he podido amar mucho. Realmente pude no criticarme por estar enferma, no criticarme por cómo se iba deteriorando mi cuerpo en esos momentos. Y creo que eso me ayudó a sanar. Porque, claro, si encima de que estamos pasando un malestar físico o una enfermedad, a eso le sumamos el malestar de la crítica, bueno, no ayuda mucho a que salgamos adelante. Así que a partir de esas estrías y de aprender a no criticar mi cuerpo, aprendí a entenderme, aprendí a entender que mi cuerpo va transitando conmigo la vida y lo que me duele interiormente muchas veces se refleja en el exterior y que lo tengo que amar mucho y cuidar mucho. Por eso me ven que hago ejercicio, que como sano, que medito, porque realmente lo cuido.
y ese amor hacia el cuerpo, con la forma que tenga, con las enfermedades que tenga, con las marcas, cicatrices o lesiones o accidentes que haya sufrido, creo que es el primer paso para sanar cualquier cosa. Sanar el cuerpo así como está, creo que es el primer paso. Así que bueno, esto es otra cosa que empecé a hacer cuando me empecé a amar. Dejé de criticar mi cuerpo. Como verán, llevo trabajando en mi amor propio hace más de 20 años. Vamos con el primer ejercicio de la segunda semana. Vamos con una sanación emocional usando el arte. Te invito a que te pongas el audio mientras haces el ejercicio esta vez y que vayas repitiendo las afirmaciones, pero esta vez mientras haces este dibujo. Vas a dibujarte a vos misma de color amarillo de manera figurativa, es decir, tu cuerpo. No te representes simbólicamente, no hagas una mariposita, una estrellita, un corazón, un rayo de luz, un unicornio, no. Representate figurativamente, dibujate a vos, tu cuerpo, y hacelo de color amarillo y pintate con amarillo y ponele color a todo, diferentes tonos de amarillo, y ponele textura y ponele amor, y podés llegar al dorado, pero hasta ahí. El amarillo nos ayuda a sanar las emociones y nos ayuda, y su vibración nos ayuda a empoderarnos, a conectarnos con nuestro yo y a elevar la autoestima. Acá te dejo más información sobre el chakra del plexo solar, que está acá, no está acá, sobre el chakra del plexo solar y el color amarillo y la autoestima y las emociones, para que veas un poquito más si te interesa el tema. Si te interesa el tema, abajo en la cajita de descripción te dejo el enlace para que puedas sumarte a estudiar conmigo la formación de terapeutas, también para que sepas cómo usar el arte para generar bienestar y para sanar. Te invito a compartir este video con esos amigos y esa gente querida a la que quieras ver bien, y nos vemos mañana súper temprano para empezar a trabajar en nosotras mismas. Acordate que todos podemos hacer arte y que hacer arte te hace bien. Hasta mañana. Me amo, me acepto y avanzo. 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 Me amo y me acepto como soy. Por eso avanzo. Me amo, me acepto y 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 avanzo. Me amo y me acepto. Me amo y me acepto. Me amo y me acepto. Avanzo. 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 Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo.
Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo y me acepto como soy. Por eso avanzo. Me amo, me acepto y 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 avanzo. Me amo y me acepto. Me amo y me acepto. Me amo y me acepto. Avanzo. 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 Me amo, me acepto y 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 avanzo. Me amo, me acepto. Me amo, me acepto y avanzo. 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 Me amo y me acepto como soy. Por eso avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto
y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo y me acepto, me amo y me acepto. Me amo y me acepto. Avanzo, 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 avanzo. Me amo, me acepto y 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 avanzo. Me amo y me acepto como soy. Por eso avanzo. Me amo, me acepto y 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 avanzo. Me amo y me acepto, me amo y me acepto. Me amo y me acepto. Avanzo, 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 avanzo. Me amo, me acepto y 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 avanzo. Me amo,
me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y avanzo. Me amo, me acepto y me amo, me acepto y avanzo. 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 Me amo y me acepto como soy. Por eso avanzo. Me amo, me acepto y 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 avanzo. Me amo y me acepto, me amo y me acepto. Me amo y me acepto. Avanzo, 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 avanzo. Me amo, me acepto y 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 avanzo.